I am Francesco Porfiglia, full professor of urology at the University of Turin, chief of the Department of Urology at the San Luigi Hospital in Orbassano, Italy. I have been awarded the second prize for the best video of EAU21. I wish to thank the Scientific Congress Office for the prize. It is an honor for me to have been nominated among the other well-deserving professionals in this field the technology shown in this video that we developed together with the bio and the software designers is basically a new system able to automatically overlap the 3D virtual images of the kidney during the 3D augmented reality during robotic assisted partial nephrectomy taking advantages of injection of the indochinine I want to thank all the people, uh, guys and others that contributed to this research, working together to this this project as a team of work. I hope that our findings will be helpful to improve the quality of nephron sparing surgery offered to our patients in the next future. Thank you so much and have a good meeting.